Ahanba Maktada, Salai Stories Channel gi mahut sinjaduna, Carolina Khaidemna ikoknona khurumjari. Ngasisu mahusagumna nungairaba funga wari ama miyamgidamakta putuna lakchari. Wari asigi mamingna Eigi Luhongba Numit. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Hojik wari asi hojaraklagay mayam punna taminarasi. Mangal ipapakatna imungdagi mapanda thoraktuna. Ima! Ay soy phau da tholuge ko. Ima! Hoi mau! Ichan, ima ri garai chakrage, ko ubaga ta disibo. Machanupi ichan na mangolda fi sana. Ima di nga saina kai thenda thokre. Ado ta yai nang garai chatoino. Ina manung si thoi unawge hariro. Ngarang su unarudai ne. Ngasi su amuk unaruge harira ba. Ado ta yai ina manung si thoi do mabuk mapau phadi phai ko. Hayang aingonda lunadi tawbini ko. Natraga akhoi ta chawgi nupi ina mahal dawna tawdoi jatla ba. Adumaina ka tawrakladi ne ai di handakti hu charaga sijakisani ko. Ichan, nang se wa yamna ngangkhre ko. Adugi saruk ne nangi fi safam thokpoda dum sa. Ai chale ko. Aduga nang lekai da koramganu ko. Aduga ne mamang lekai gi kai khangdaba korobodo akhoi da changhalamganu ko. Is aibu lekai yamna koiba dawna ka. Aduga kaigino tayaina korobodo akhoi da changhalamganu na harisina. Korobodo mingonda aigi maramda soidana wachoi nganglamani khangeba. Madugi korobodo aina sarokpa numitane masammanado yelmatu phobadawna phoidatpa soidrabani. Mangalna thokibaga manama ahan bena khonjal yakna kaurai. Ichan! Masigi angangse manna setana tana sukong khuma oiba. Ichan! Ho Ichan! Kahagi nama. Nang kay dorige? Ha? Nang ne aina ko base tana khumdabra bu ne. Nana do tadabagi tadaba sungta tarurana haidana thajilakpa soidrabani nang. Inama ai phi sabasida inamana ko buda tasina tahodabani. Yare nangi oida padaba wado napa asibado lairei paktri ki kautharaga ne haiduro. Aingonda gadi ne haibirak aduga ne nangi phido ko na saro. Ai thongal phawada tholukhige. Kuiroi thuna lakani. Nang angang do amukta lawramu. Aduga ne ngasai uk chabagi kon khara maningda lehobani. Aduga phingdoklam. Dang ta sola adi isaw amuk langna nieba. Adudi ai thokle ko. Angang do phamungda sana hobani. Khara thuna changlamu ko. Manama ahanbigi wangang sangang aduda ichan ngasisu mapi ira chenduna phi saramba do tokthoklaga angang adugi manakta changkirami. Somna na mabung yai mamangal do maga chahi taruk tare thamoi sengna nungsina jaraklabi nungsithoi gi manakta khonglei thuna laklami. Nungsithoi so mangal babani gi toina unafam khulgi aroiba sarukta leiriba paklaba lampaga duda mata leiranga mangal lakpangai duna leiri. Leirangna ita mangala hojiti kapuda toklodana. Ha, aigi mangala haba. Mana kaigino asuk thina laisibo. Maha imanu sidraba zalo. As nang sidi mangana laise sago tongna galak panati makhongnani. Adusu khul ani hum phawraga nangidamakta laiba. Mahadi lakpa bunatri chelaiba oira mal. Korino aigino sithoisi kappa mankreda. Korigino mana kaplisina. Orang da harau unaramlaga. Natraga moi khogi rashiyam yaudaba matu sumu thiruraba senjau paiba manglimnaga aigi nungsi thoida phani kaidana ka gihalakla bazar. Handakti manglem nang mangal agi khutagi nang shena ka kan mangam da kai phutat ko nang. Mangal nungsi thoigi manak yaubaga nungsi thoigi tariba mapi da tai thoktuna. Nungsi thoi kaigino nang nakaptuna lemni bisibo. Nangona kana kari hairei no ba. Nate manglem na kanangonda kari mu hairei no ba. Handakti ne manglem do aigi khutta soidana siradabni. Yare mamangda su dumaina hairamlaga manglem no oina taptain phubirambado. Adudi manglem mathanda sunatana magi mi aremba chaba mayam duga ithantaga phunabagini. Lamba amamtam phuna boiramladine manglem de ngana aigi khutta turabni. Ado nana kaptuna lermni se karigino ba. Maramdudi hana ingonda hayudana. Leirangna aina haijawdi ibung manga nusithoido ngasi laingei sida noida pubikhro ko natradi ko na yam ningam jahoroi.
Karino lera nang namo hari bawaduna. Nabani kise aibu pakalan ke kainraga laknari braba. Adugi waridine aidi sumpa pakat piro hei. Nungsidwa nang adu mani dum tumina hoi mai haidana sum kaptuna leradi ai singba kise sum pakalebo. Ita nang singba bado hairodana. Natraga ai noin haibiro haibro. Nungsithoina mapukning nungsina ipa pakatna mapi taithok tuna mangalda mana kappagi mangalbu kaubagi maramado hairaklammi. Ai luhongbagi waloi sinakrebu. Ai yam pakatli. Ai kaidogadabano haiba khangdre. Kaino nang haridubo mayek singna phajana hayusi nungsitho. Ngarang da harau na nang unaramlaga ngasi hekta nang luhongbagi waloi sinakrarisibu hekta yabrane. Ha asing muthairo ba. Leirangna as ai haigese ibung mangal itagi ahalsingdo manglemgi sen yamna tonbani aduga ita hoina uriba lofam dusine manglemgi ni madugi khudong chaba lawraga manglemna magi tonba singdo singdanu lofam dusu itagi ahalsingda ming onbirage dana kauraga harikpa mal adusu itagi ibungna ngarang mafamsida nungaina unaringai duda aduga ne manglemduna sumaina amuk hairi ege Itase mangonda pibiyu nungaina maharani amagumna thamjagedana ataidi kai harakpano khangde selkasu yamna pirikpa mali aduda itagi mamaga mapagadi haraumandana hoidana yathoklami luhongbagi matamsu laiba ningthokaba numitsida ahalaman pulaga lepnerani ye harisinadi aigi nungsithoise mamaga mapagana manglemda yothoklamani nungsithoi nangi imaga pabaga sidi aidi ngankai yamna fabai khaluri aduga sen gidamakta machanupi yolba ngamba mama mapa oirmene manglemgi toliba selsingdo khasik kharak nati punsigi singba ngamlaroidaba seni aduda ipaga imaga su kari tawkadabano haibado khanba ngamrab aduga manglemna sinsu singdraba machanupi su piyo yadradi aikhoigi yumming khosu lawgani aduga aikoina legaidagi lu koklaga tanthokani dana hairiba adugi kidana nangse noi ma babana mangnemde yothoklambaneba aduga nangsu haraudana ingoda pause tamgedana kauriba natro maungdi aigi mangda yaningdaba sajaba thamoidadi haraujabado leirangna kaino ibo nana ngangliba wadubo aigi tase ngarang pause khangubadagi hu jaraga sijarane dana mayam changdana phanaribani aduga ngasi ibung kauribse mabu luhongbse ngamoi mabu pubirona kauribani aduga nuigi alsingna kamdauba manglemna maru koklaga khudagi tanthokhiroidro nungsithoina tanthoknin tanthoksassanu aina manglemgi law ugumsi mangondagi sen lawgumsidana kayharak harabani hoi hairaga jatkhraga manglemna sel amuka pisilakedana hekta harauna lakpa aduna tanthoknin tanthoksassanu aidi ibunga kainabadi sungamngamoi hek kainaraba aidi hu jaraga sikni harisini phare adu oradi law ai yumda sasi hera manglemna ngambra mangalna ngambra haibado yengnaba taredana adugane hu jabagi muta ngawen charusila leirangna adudi khara thuna chengkro manglemgi aremba chaba minai singdo khulakta yam chalobani moido itasa senaba mal aduna noini thuna chengkro aisiyumna chengkhragi ko ita chatlo ko haujikti nang mangagi oirabani ko nungai na palero aisi sangle ko asumna mangaga nungsithoiga do chenkirami somdana nungsithoi yumda leite haiba khangnakpadagi mamaga mapaga nungsithoi bu koithi thiba horaklami pawase manglem su tarakpadagi magi aremba chaba pamba mising adu puduna mangagi yumnomda laklami adubu mangaga nungsithoiga do mafam khangdana lotkibana adum phangkidri nongalbagadi mangalgi sagai ge ahalsing nungsithoigi yumda haidokpa laklami adubu manglemna mangalgi ahalsing ado lambida thattuna tamthina phubi patanatana nungsithoi yam thuna thilaktrabadi loina hatokani haidara ki halaklam adubu nungsithoi masana yana mangaga chelabanina manglemna su nungsithoigi ahallamana su karimata toba ngamlamde aduga nungsithoi busu mayumda handana mangagi manakta leirami asumna chayolama pharakpadadi manglemdi wakhalama khalami aduga nungsithoigi mamaga mapaga unaraga yam harauna atonba selsing ado kokpibata nattana nungsithoibu chawna luhongbiyu haidana sel kharaga piramnaga matam khara yum thadoktuna konungda leiba chatkherami
Manglemgi thajadaba matawado Nungsithoigi mamaga mapagana mangagi yumda laktuna Nungsithoiga mangagado harauna tamlami. Aduna hojikti Nungsithoibu yumda thinbiraktuna yam thuna afaba numit amada mangaga luhongnabasu hairami. Asumna Nungsithoisu mayumda thinbiduna luhongbagi matam lepnaduna yam nungaina harauna luhongbagi silangbasu tongnarami. Adubu luhongba hayengda ngairaba matamni. Leirangna yachangakpa mamliba matamda Nungsithoigi yumda hathu ipa pakhana chelakpadu. Aigi ta Nungsithoise soidana awafamda tarani. Aduna ai itagi manakta yam thuna chattuna pawase hayodaba yade. Pawase hayodrabadi phatkhridraba sadagi hina tamthiraba manglemgi khayata aigi tase soidana tarani. Kana no aigi lambida leptuna leiribase. Adusu mama mamit khumjinduna phimu setuna leiribase. Noi kana no Kaigi Eigi lambida thalibano. Hey, noi lekai tananaba laururo ha. Nupa amana. Ngai kholerang. Nangna chalibado Nungsithoigi yumdani haiba aikhoi khangi. Aduga karige ya changlakpa sida nangna Nungsithoigi manakta chalibano haibasisu ai khangi. Khura manglem, nangni haiba ai khangi. Namaido khumliba phido lautho yadro. Karige huran badongna nasaklok libano. Aduga nanga hankai khulgi chingda lotuna lei haibase. Ai hositi loina khanglabani. Aida nate khulpumba aina khangangani. Aduga nangna aigi itagi hayeng luhongba numita aigi itabu phananaba siliba khujin tharangdusu ai loina khanglabani. Adubune leirang ai leiringaidadi nangna khaliba sagachariba manglan ado amatta mangphawna haloi. Se ando se aina mi tananaba laurabadi nang kaya phararoi. Manglemna nang laurga kari kana daurigi. Aduga aina yumda legira Chingda legera, aigi kushiri. Nangi waso, kwaramaduna thajabigadabsu nate. Adugi sarukne, hayengdo nang aigi mateng pang. Nang nabiyo haiba sendo, ai bige. Nangi sanasu sabige. Nang aigi mateng pang. Nungsithoibu magi luhongba numita faduna aigi oiba. Aduga mangadbu miya mamangda ikaiba piduna laman kumasini. Aina ninglibasi. Natradi Nungsithoi faraga lawgedi ngana faba yarena. Kaya fatkidraba nangi wakhano. Natu ahansu nangna otpa hemambadagi khangba ngamdadana thauriyanduna sijakhibani. Madugi thawdokto aigi ta Nungsithoigi punsidadi aina sudok thogaloi. Adugane nangi sena nangi sana lupana themlaga pangthagadabi leirangdo aidina tiye. Leirangsi mathawna di leijaba. Aduda matang chadana yam pangbagi wan. Aduna apangba leirangdine patlawna thadatlagane. Khongpakna shuru leidaga manghan batabari. Hai, lerang sefa, machin melo, makomo khut punsilo. Aduga aikhoi chingi leifam aduda yam thuna pushiyai. Manglemgi aremba machum chaba nupasing aduna yachangbagi mi hangbagi khudong chaba lauduna leirangbu machin menduna pharaga chingda pukhirami. Aduga nupasing aduna phattaba chinjak sing chachin thaksillaga leirangbu otpa yabu otpiraba matungda amuk hatokpirami. Aduga ching adugi loknung amada langsektuna thambirami. Nonganbagadi leirang maganu sinajaba nupa amaga sagol tongduna chenkre haiduna manglimgi mi thadokduna khulda pau tamlami. Nungsithoisu ngasi mangaga luhongduna mangagi manakta nungsina punsi chupa nungaina leirani haiduna yamna haraujarami. Asumna mikup kharagi matung mangal borgi saklonda Nungsithoigi yumda Nungsithoi lawba laklami. Nungsithoisu yumgi thonawdagi mangalbu tuminna yengna kejari. Adubu ikhang hudana Nungsithoigi thongalda masak khangdaba mioi khara laklaga yam kanna phuna chainaba tawrami. Aduna luhongfamda leiriba miyamdo ipa pakhatnaduna phunariba aduda mai onsinduna khamtoknaba kanna hotnarami. Adubu masak khangdaba mi singado thangten phawa puthoknarakpadagi yamna chawba irang ama haibada thoklami. Mikup khara leiraga masak khangdaba nupa singado khatnabadu chap lepaga tumina chatnaki. Moigi matawadu da mi singsu pongangaknaki mangasu ipa pakhatpagumna. Korigino higi thamushina ipa pakhatna chingchingnaba mapawalibase. Aigi Nungsithoi bor senabana. Hai, karayda ni manga nangni puk hawgalkena tawribadubo. Phamune phattine nangbo. Mamanaba singna. Aigi marup manga se Nungsithoibu uningbana ngai maleni. Noibu kainado kara thuna loisilaga puthokpirone. Natradi aikhoigi marup manga se senaba wadawrine noibo.
imung lomdagi ya langnarakli. Kaina leiramdre kaina maning thonglomda nupa amagi sagol tongduna chenkhre haidana. Nupi khara amana amuk hainai nungsithoigi aronba nungsinajaba nupani. Nungsithoiga khut samnaraga sagol tongduna chenkhre se haidana. Khara amana amuk nupa mayumbo ikaiba pinanaba thawenki nupi mayumna sinbani. Nungsithoina mangal pamde ikaiba pigi haidana thaurangbani haidana luhongfam sumangaduda ya langnarami. Asengbadi nungsithoigi maramda phattaba wa ngangnariba singado manglemgi machum thakpa mi ngakta oirami. Somdana nungsithoide manglemna nampu saphuda nungsithoibu pharaga pukhibani. Oiriba phibam aduda nupa mayumgi mi singa nupi mayumgi mi singa yamna kanna khatna chainaba tawduna mangalbu namdana mapaga mamagana yumda pukhirami. Adubu mangalde hojiksu nungsithoibu nungsiri nungsithoibu thajari. Somdana manglemna nungsithoibu phaduna chingi sanglenda puraktuna makho makhot punsilaga thamli. Kasidi manglemagi ningba thungledana. Hai, noibu tumin leinaribudo kariginone. Hayune, noina chaning mathakning masingado. Manglemgi machum thakpa mi singaduna. Yambana pharedana tawbibado, maduna dum yazareda. Aigonda haibakasu ikari male dese. Se, singausi payo. Aduga noina lainingba chaning masingado charuro, lairo. Adubune ya langbadi adiko. Karaidano ama lapna chalaga langlucho, charucho. Se, charo. Mi singaduna. Yamba, singausi loina lauro hariro. Hoine, lauro ne. Wala sune, angonda hairoko. Chalo. Ngasiri, nataimaga aigitang kakpuk sangasida lehoge ko. Chalo. Adugane, masigi maramda wama hek bingoda tapthoktana lithoktana khanghanaraklaba. Noi, ai phatte haigenuko. Nakhana ududa lungna thilaga otkadabani. Manglemgi waduda mi singado yamna kina tumin chatnaki. Aduga manglemsi nungsithoigi manakta ikai khangdaba mayaduna nokmi yam harauna changlaktuna nungsithoibu themlami. Nungsithoi, nang hojiksu aibu sauribro. Sauranu hojikti mase nang aigi laibakta tamlamlabani. Adunabu nangse mangagi oidadana manglemagi oribani ni. Mase aina nateko laine nang aise tungna oidana tamlambagini. Hey, ikai khangdaba mi phatta aibu thado haibane. Nangna phana aibu phaduna aise nangna laurabasu aigi thawaiga thamoiga di mapoksimagi nangi oiba sangphang loye. Aidi mangalgi oikrabane. Kari nangbu mangalgi oikrede. Nang hado haibro. Ha? Aidi nuksidana laubige tawraga mangalgi ni kaidanaga. Hey, nangdi aigini ai khaktagi khangdana. Aduga nangna hojik leiribase aigi naktani. Ashonba matu phawba senaba gamdaba mangaldugi manakta nate. Shenjao paiba tawgeda tawba ngamba manglem aigi naktani ne. Sauranuse hojikti nang ai itai inau oiduna nungaina leiminarasine nungsithoi nangbo. Nangi ima ipadudi aina shel khara langsinbadane karimata haroi. Hairaklasu hoi si khaktani. Aduga mangadudi ibanigi punsida amukkani yeraktanaba aina mi khara thadolaga hatokhankhraga loiredana. Fajakreda ko aigi nungsithoi. Khajaiga sira tangang ledana onthokna yengbadu nungaikre. Yenguni khutsa kaisina tanaurodana hek paibada jaro ga tumkido mali. Hey, phataba aigi nakta naksilakano haibane. Masi thui khangbra nang. Iya, shenjao paiba mina usittaba yadaba manglemagi maida atuk yaba tingdo sijilagraba. Pai, adudi manglemai na kari tawba ngamga haibado yengbu taredana. Somdana mangalgi sagai na taina luhongba numita kainabu nupa amaga chenkiba aikhoibu ikaiba piba usittaba haidana ya langma saunari. Maduda mangalgi matai maga mayambagadi kalak penduna mangalgi matungda noklibani. Adubu mangaldi magi nungsithoigi mabukchel khangpanina nungsithoi koichatchatuna koithi thiduna kapcherami. Mangagi matawaduda mamaga machanupi ichangadi pakhatuna mangalbu koisen chanajarami. Asumna
चयोल अमा फरकले नुंसिथोइदी सागी पुक्चेल चेनबा मिनुंगसी लेतबा मंगलेमना चिंग्यागी खांगपोक संगतुदा ओटपा याबा ओटपा हेमनबदगी नुंसिथोइ असिबा मगुमना हक्चांगा थवाइगा खाइनरमदाइ मिकुप अदु ngaiduna leirami मंगलेमना शियोरदी ऐ लंगफैदगी अलकपु सारगा युमदा हंजिलगे अदुगा खुगी मिसिंगना एंगोंदा चिंगनदनबा हयेंग हंचितसिदा खुगी संगलेदा चावरबा चकलेन अमा सिल्लगा मथिबों पेन पेन पिजरगा थेंबा दुनि अदुदी नुंसिथोइजा हातोक्लासिरा होजिक्ति मा लैहि याउद्रबा पतलबा लेरंग हाइबदो ओइरबनि अदुना मा एंगोंदा करिमबुता कानत्रि होइदा हातोक्लगा कराइदनो मा लंगसिकनमलगे अदुगा लैहि चेंबि पोम सातनबि लेरंग अमा मुक थिरुरगे नुंसिथोइसिदि मसाना खंगना सिरमलेदना शिवरदी होंदा वानद्रेने अदु ओइरदी नुंसिथोइगी असिबा मसासे अस्वाइदा तौरगा हेक्ता फुमजिलमलगे मंगलेमना नुंसिथोइ सिरे हाइदना फुमजिनबा मखुत्ता योंपाक अमा पाइदुना खांगपोक संग मनुंग अदुदा तौरमी अदुबो नुंसिथोइदी असिबा मगुमना तादुना लेरबासु सिबा ngamdana मंगालगी नुंसिरबा सक्तंबो नुंसिंदुना मपि सिंथदुना कपली अदुगा लेंबा ngamद्रबा चिंबालदुना मंगाल हाइना नौक्सोन पिकना कौजरमी मंगलेमना शियुरदी यारिद क्याम लुनबु तौदुनु नुंसिथोइ नंगसि ओतोना पंगनेक सिदको अइना हाइबि लमलबदि नंग हौजिकसे नसा पुंबा सनाना पुंग्योम योमलगा अइगी नाक्ता नुआइना हिंजरमगदबने अदुबु पंगजबगी सिजरेदना लुमिन हे थांग फुक ngamdene एरा अदु ओरदी सोरो सोरो एकता चिंगेदरा नुंसिथोइना अरोइबो ओइना नासोन पिकना इबुंग मंगाल अइ नंगबु याम नुंसि अइसे नंगिदि अइबु ngairamu अइ नंगि दनाक्ता सोइदना लाकनि नंगैबु ngairamu को इबु मंगलेमना इ कनानो जिकिदना कराइदगी खोंजलो नुंसिथोइने असिबनबु वांगांगद्रादा अइ इसिसुबा हाइफेट किबकसु फाउरिनि सियोरदी यार लेबाक्से खुचिलगा फुमजिनख्रगे इ खांगिने नुंसिथोइसिदि ममितका पांगलगा अइंगोंदा येंगलगा लेरंबा मालुरे उश अदुदि मकोक्तगी हाना फुमलगे असुमना मंगलेमना नुंसिथोइबु हिंगना हिंगना फुमजिनदुना हातलबा मतुंगदा मंगलेम नुमिदांगी खुदोंग चाबा लौरगा मफम अदु थादोक्तुना चेनखिरमी मंगलेमना चतख्रबा मतुंगदा मिकुप खरा लेरगदि नुंसिथोइगी थवाइदो मफम अदुवाइदा कोइपाइ पाइरमलगा मंगागी मनाक्ता लाक्लमी मंगालसु नुंसिथोइगी वाखलदा फजना चादा थक्तबना ममाइ ममित फिबम इसोक सोकना मंगोइगी काचिंदा फमदुना लेरमी अदुगा ममागा मचनुपी इचनगना मंगालबु थेमदुना इमुंगदा पुसिनबा तौरमी मदु उबदा नुंसिथोइगी थवाइदो मंगालबु नुंसिबना हेना वादुना कपलमी अदुगा मंगालगी मतैमना मयुंगी दारीदा लेपदुना इसौ लांगलमी ओंथोकना येनिंखिद्रेदको मोय ममा मसासे समाइना कयाम कुइना येनिंगदा लेमिना खिदोइनो ओ मोय मपा ननाउ निपासे अंगाउबसिंगी थंफमदरा काइदनो मा पुरगा थमख्रबा सुमाइना सुम तौरगा लेमिनादो ओइरदिने अइ इपामना ससखिसनी हे मंगागी मयामबना अहनबिया नंगी खितंग तोपगा नापामना चटलनिना हाइबदो हाइदनु कैदोबगे हो अदु ओइरदिने अइना हाइबे इलो खंगलिदना अइ दुम इलिदुदि अदुगने इमा इचन मंगादो इमुंगदा याम थुना पुसिनख्रो नोंतीगी माना तौरिबा मोंग मतौसे इनाउ निपा ओइरसुने सुम हाइनदबम यावरे नुपीनिदना मथोंग मरम खंगदबि ओक्तबि नुपीदुगी इचन्ना तयाय लाओ इमुंगदा चंगलेसेबा इमा तयाय से इमुंगदा अमता पुसिनसिबा इमाना हाइबसु यादेनि बेमा याइमा से लाओ से इमुंगदा चंगलेसिने नंगबो इमा इचन नोयनी इमुंगदा चंगलमो अइ नुंसिथोइ ngarakige मा सोइदना अइगी नाक्ता लाखिनि मा ओक्तबि नतिये इमा मा सोइदना अइगी नाक्ता लाकनि होय इमा थाजये अदो इमौदो इमुंगदा ngairasilaw mapana ngaibado icha warani haibani ima ai wadi imagi chenga imungda changduna potharam ai nungsi thoi laklaga magi mungna changmina raklage ba ima
ahanbina karino hui mama masa sinangang nari bawa sing sibo ho nung si thoi do mawa maduga nungai na leram lani aduga kuida roi macha ma pamlaga ma pam dane nok nok tana lakada ba kanmu kanjilaraga sauning badi laira dana nok punok chaningi ne moi mapa nang suno yadro ha hoi noki matai maga mayamba gi matawaduda mamaga icanga na mangalbu namdana themduna imungda pusinki adubu nungsi thoide mangalgi matai maga mayambagana mangalda tobiriba singado uraga yamna saurami aduna nungsi thoigi thawai aduna saungning mankhreduna paisilaga ahanbigi makhajaiduda haijindana khupakna tharami maduda ahanbi khangprek khangladuna kanna lauramlaga longna haithakirami mayambana kiduragi nupi nang adu kana lauraga longna takrisibo tabro nupi maisibu tokshinari brane oirongani tokshinaba mama chakmanabane ba tokshinabadi nupi hama asimu yori jalo ahanbi se nungsi thoigi thawai do ingangakna korino maisibo uthopa yabrane siraba thawai aina mi amabu phuba yabasibo natraga mangagi matai masibu siraba zalo oh wakal de darak laba mali is ku ngawi mai mapa kanano aingonda hojik dukkanna khupangna tharak liba dubo kanana thadui nupi mapum sidadi ibani khaktare leiribasi ha ibani khaktane ba adudi lao imungda changna silo lao haibani ahanbina magi nupado imungda soro singsinki aduga nungsi thoigi thawai so mangalgi manakta muklaklami mangal magi phamungda nungsi thoibu ningsingduna kappado nungsi thoina amuk urami aduga mamaga machanupigana mangalgi damakta topham khangtana wajabada surami mamana imagi bema nang tayagi chaklukto puthoro imane themlaga khara inba yabre yengi nang tayina chak ising phajana sharaktri base numit yam silak sumaina sum sadrabadi nang tayai se soidana siradi ye bema ima kapkanu tayai ke su tawroi ai chak puraki ima aduga tayai bu pisasi imaudubu tasengna maki nupa maga chenkribara sendaba mak oirabadi aigi chayai magi khallaga imau nang yumchida amuk toiraba su halakho nungsi thoigi thawai duna ma namang nupi di halakli adubu ima hoigi mangda namang nupi halakli haidana takpadi ngamdraba male ima ichanna ima tayagi chak puri lao tayai bu chak pijarurasi hoi karai ima inge nang tayai bu themduna harau hanana bu hotnuku hoi ma mama ga ichangana mangal bu themduna chak innana bu honarami adubu mangal mama amadi machanupi gi khallaga chak chakhom ama ani charaga chaw haiba mukya khidre madu ubuda nungsi thoigi thawai do hik launa kaplami aduga nungsi thoigi thawai duna mangal gi khajai da sokladuna ibu nangi nungsi thoi hale nang chak chao hi hale ibu asumna nungsi thoina mangal gi khajai da soklakpa amadi nungsi thoigi khonjela do mangal khakta maktarami khanglami aduna mangal pukdaun hagoraklaga ko yeng laduna nungsi thoibu kaurami nungsi thoi nang ngi khajai da soktuna ai bu chak chaw haidana themlambado nang ai khage nungsi thoi nang kai da lagi kari boy bu lagari bado lawo nungsi thoi ai nang bu ngari bane ima ichan nungsi thoi na ai khajai da soklam nungsi thoi na ai gi mai da pairami ima oh kamai na tawgani tawri baside ima amai ba kaurusira nungsi thoina aina sokpa aina ngangpa wasibu aigi ibong manghabu tasengna tapa sala khangba sala ne atudi amuka yenge ibong au nungsi thoi nang kai da lege kai da gi nanguna kaur libudu bo nungsi thoi sidi asengbagi oiredana adudi ibani gi nungsi na base amak pa yautraba thamoi senglaba singba nungsiba oiredana adunadi aigi ibung manga na
ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯤ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ. ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯟ, ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯁꯦ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯌꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯛꯅꯔꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩꯌꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ. 이마기 붕어야 이마. 그리 맞다우노 낭내 떠리바 맞다우시보. 이마디 망제레들이 붕어. 이마 아마이바 거울시라우. 나야이세 그놈 떠우리 이마. 아마이바 거울시. 누시토이나. 이붕 나천디 허직 이붕기 망다 레이르바소. 이붕부 한바감트. 이붕 나천부 와로가누고. 아두부 이붕 나에게 권절 따비 방함리바. 아이네 속바다 이붕 나이세. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯟꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥ. 이젠 ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ. 이붕, 나천부 와르가누고. 나천디 방갈 손비 오이루바나 팟다바 미기 마쿠타기 난톡도나 이붕기 낙달락 방암키지. 이붕, 나천부 와르가누고. ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ. 이마기 야 이마. 그나도는 낭나 와리 사리바 두보. 낭보 가오라브라 하이와니. 이마, 대야이세 팀라가 좀 하나바 떠오시. 아두가 하잉 애용하나 아마이바기 만학다 뿌르시. 아두보 마마가 마찬누피가나 망아기 마람다 와칼 세라나나 칼라바수 능시토이나 망아다 루홍바 누미토기 와리도 하우바다기 아로이바 미kop도 파우바기 아생바 와리 뿜바 갑도나 리라미. 와리싱아도 따라가 망알 타모이 까이나 하우나 갑라미. 마두다 마야마가 마타이마가나 따닝데 하이다나 라이tum나무 타락라미. अदुगा ममागा मचनुपीगदी मंगालगी मतवदुदा कपतुना क्वेश्चन सेनजरमी. मिकुप खरा लेरगदी मंगाल कपपदु लेपतुना मंगलेम हातलुनी हाइदना थांग पाइदुना चटके तौरमी. अदुबु नुंसिथोइना थेमदुना मंगालबु फारमी. अदुगा मंगाल नुंसिथोइगी वारिसिंग अदो ममागा मचनुपीगदा लीनेनबसु हाइरमी. अदुना मंगाल कपतुना ममागा मचनुपीगदा नुंसिथोइगी वारी पुम्बदु लिरमी. वारिसिंग अदो तारगा ममागा इचनगदो अमुक्सु थाजै अमुक्सु थाजदा तौदुना लेरमी. इबुंग, इमागा इचनगसे आइगी वारी थाजनबा आई सिदा लै हाइबसे खंगनबा सिगी कोनसे पाइरगा थादागेको. मंगालना. ओइ नुंसिथोइ, इमा, इचन, नुंसिथोइदो अखोइगी मनाक्ता हौजिक लै. मा लै हेबु थाजनबा येंगुको. इचनना. इमा, आई याम किए. आइनबु हेना किनी बेमा. इमा, तु इसिंग कोनसे पाइरे हाइबा. इमा, आई याम किए. मंगालना. इचन, किगनो. ननमने बुतनती. असुमना नुंसिथोइना इमुंगदा मागी वारी असिंगबनी. मामा युमदा मंगालगी मनाक्ता लैरे हाइबा खंगननबा अंगक पक्या तौरमी. मधु उबदा अहानबददी ममागी इचनगदो यामना किरमी. अदुबु कोनदी मपी तादुना कपलक्लमी. असुमना नुंसिथोइना मंगालबु थेमदुनासु तुम्हल्लमी. नुमित असिदगी मंगाल चाक इसिंग फजना चा थकपद नत्तना हानगुमना मसासु नांदुना लेरमी. अदुगा मंगलेमदी मंगालना हातकदब नत्ति नुंसिथोइगी मखुतना नुंसिथोइना ओटपयाबु ओटुना हातकदबनी हाइनसु नुंसिथोइना मंगालदा थेमदुना हाइरमी. असुमना चयो खरा हौख्री नुंसिथोइना मंगालबु थेमदुना थबक इंखांग सुबसु चथल्लमी. अदुबु ममागी इचनगना युमदा पी सादुना नुंसिथोइना मौ अमगुमना मंगालगी युमदा लेरमी. नोमदी अहनबिना. ताब्रो मै मपा नैना मागा मचनुपीगा मंगालगसी हानगा सुमान मानद्रेने. हौजिकनबु हेना नुंगाइना लेबबु मानसिलइने. अदुगने मोइ इमुंगसी अतोपा मी लेबदौनसु वारीगा सानरगा वा कनो मिनैने. नते मोइसिबु पुलक ngawraba jalo. ओइसु खलिबने मंगालसु हानगुमना थबकका चले. नुंसिथोइ कायदनगा कपसु कपखिद्रे. इमागा इचनगसु हानगुमना फीगा सादना इंगना चिकना लेख्रेने.
Moina sumaina ingna leibasi uragane ai siyam harawi kariya yam harawi kainaga he apang budhu achuk yamna chawkraba yung inkhose nang ibani khaktagi oiba pamtro ha kuino nang ngangi dubu pamena oibadi yaroidara mangagi saruksu yauri ningogi saruksu pigani adu pidanaba mangase ngauri wakal choire mimana dre haidane khulda khunjawda sandu o khanglidana aduga ningogidi araibani mayumda pankisanu ai tawki khangdreda du yoradi nupi nangna thopa tawr aigidi yada yar adudi ai thabak chatlage ko nang yumdagi mapan thoktana anganga leminaramu ko ai chale aibu nang leitringaida karamba kanda yumdagi mapan thokpa yawkhragi ado aina haibado kauni ko mangase ngaure haidina santokadaba iwasi sakrabanina angangse ichanda piramnaga laikai koirurage aduga mangalgi maramda ichangi maramda wathi nganglurage haiba tawbaga ahanbina phi saduna leijeribi ichanda mama mapa panduna phajadaba wahi wata ngangduna angang launana ba hairami maduda mamana sauduna ahanbida cheirami adubu ngasidi ahanbido mamaga ichangada phurage matagumna songsilaklami adubu ngasidi ahanbigi maraibak thiba numit haido subana nungsi thoigi thawaiduna ahanbibu masam phoiraga uru leiraga mamai mamit khangdana phuduna yamna thina waraklami aduga mayumda imung phauba masam phoiraga puduna imungda laktan langsinduna mapanagi thongnon silami ahanbi ngasigi mangonda thokliba thodok singado karino haiba khangdana angaubi amagumna masamana ipapha mamit mana ipom pomkhai lamyaida makong sangna tingthoklaga phamduna leirami numit asidagisu ahanbi ichanga mamagada karimata hairakhidri aduga somdasu manglemgi machum thakpa khungbuloi singdo phibam sokna akiba phibamda nungtigi amamam siba hauраklami maduna manglemsu akiba ama nongma nongmagi helaklami aduna nongmadi manglem mapanga thokta khai mangolda beri machai ama chingduna phamduna leirami korino ne hadak murak thokliba thodok sibo aigi chaklem chaba machum thokpa minai macha singsina nongma nongmagi phibam kaina sirakliba sibo adusu yumda kaida siba so matanate chingkhongda khara siram khongbada khara siraga tar leram labuk lamhangda siraga khara leram moi ani madi aigi hek thonga da lep na makhya to launa karaga mamit ani da chongthlaga khara siram ash moi gi khushi lakshi sida I thongal wa malalaga chatpa kirin karano thongal de nok tar changla isiba masibu ukhragum chudawida hai asiti nungsi thoiga luhongai tawramba nupa manga dunina madi khoida kidobula iba adusu kyam harauna mangalna iyamba mangle iyambadi hauji phabu siramdrine adubu kuirero yam thuna sirani maramdi nang khakta ngari ba sidribase ai mu chale yamba yam thuna nangsu sirani da kuirero korino mana chong laga yum na su changnamdana kori no ngangam laga chakhribasina hai ngakho nang korino ibu khamna sibo aine nangsu kuirero sirani haidena aidi kari gi sidoriba aduga ai khakta ngari sigada ba haiduna kari nate khullasida siriba ai gi mising asai nang na halibra haibani ngakho nang chatpa yar hauji khultak laga mihat pa pharedana nang pharaga wara khan gebana he ato na pangi da ko yamma manglem nang sia se ai tumina hage mihat pado ai ne nate nungsi thoida nang na chayola ma pharaga otpa yabo otpiraga hingna phunjin bikiba nungsi thoido man nangi mi haliba singado hausti nang khakta ngari mana hatori basi ai chale ko laibak thibadi ikut bana nangse hatpa phangloida basi mangagi thajadaba wasing aduda manglem maya kaduna ingangakna manglaga leptun lehawi magi wakhalda nungsi thoido hingli aduna nungsi thoina laman khumlakpani haina khallami aduna manglem numitsidagi masada thanga thoba amaga mikupna humsingna leirami numit kharani gi matung nongmadi manglem yu ngauduna makuta thang athoba ma pairaga
mayumgi sumangda aphauba saduna lauduna leirami. Laude gamladi. Mangleme buharu laub. Nang oina faraga nangak shamdo thang asina lelaga ne I chupke. Ai su sire ga idanaga mawa ka su tharak taraga su tawri. Laude natai da rao thang sina lelaga hat ke lao. Lao ai ne. Ikang khangau tena nuksi thoigi thawai do akiba magi saklonda manglemgi matungda leptuna mangolda munna yengdura leibagumna tawrami. Manglem khangprek khangboy lakboy magi thang ado koi hai hairami. Khano jigido. Hai. Karam leti. Oh. Ei je ida kharang ngau hela mar. Mit azadu bore. Nuksi thoigi thawai duna. Sinam name. Kano mani tholori na tigle de. Nungsi thoigi thawai duna. Sinam name. Nungse. Sinam dagi. Sinam name. Sinam. Numit suri nangisu. Sinidaba semsaro. Numit suri. Manglem sumkiraktuna thangado hai dana imungda changsili. Adudasu manakong mayada nungsi thoigi thawai duna tana duna laknarami. Kaida chenga haribano. Chelaga hingado boyabadi miyamata siramoy. Chelo chen dana hingaramoydro. Hey, nangkarano hayo. Natigleradi. Aigi mana tholawni. Karigi machi marumdagi fau saribino. Ha? Nungsi thoigi thawai duna. Adu edidi. Tu, ai sida leire. Tu, sida amuk leire. Si, natungda amuk leire. Nungsi thoina phibam kaina mami sami oina manglemgi mangda amuk lep matungda amuk lep manakong mayada amuk noksilak tawbaduda manglem urau tharau lauduna imung aduda thang adu haiduna koichen chelami adu phawbuda nungsi thoigi thawai duna manglemda kihan khanghanduna sum otpe helakpadagi manglem angawba magumna mapana chenthoraklaga maduda laikai adugi mising yumdagi thoraktuna manglemgi matawadu yengnarami manglemna nang nungsi thoina de nungsi thoidi aina hatuna singi sangne na phumjing kraban nungsi thoidi si kraban aduna nang nungsi thoina de hayo nang karano kay ngun walibano nang karano nungsi thoigi thawai duna ai nungsi thoidi thajidraga nangi chingi sangle na duda chatlaga nungsi thoigi hakchang ado laibra yengo nate nang nungsi thoina de nangdi bune nangdi nang bune ai bu bune ba kana gi bot ai di nangi nungsi thoisi ba ado nang sidam name hai ba nang sidawre hai ba manglem na kiba himan kibana mana tawkiba phattaba thaba kayasu law duna hairami aduga leirang hatuna loknung da langsekhibasu haidoraklami aduna khuladugi misingna manglemgi aronba thupa singado loina khanglami aduna leirangi imung manung sagai natagi mabung mawpa sing amadi nungsi thoigi imung manung sagai natai sing aduna yumdagi chenthok naraklaga manglembu phaduna yam thina phurami adubu jingi sanglen khangpuk samtamna puraklaga nungsi thoigi pumjin khraba asiba hakchang adubusu tawduna yenglami aduga leirangi saru polang olaba asiba hakchang adubusu thiduna punna khunduna puraklami aduga manglemdi amana amuk kaw amana amuk net tawduna jingkhong aduda hunchiklami aibusu yumda pubiyo noida amasen ai pige aigi lau mayamsu noidu hangani aibu yumda puo aibu kanbiyo ai sibiyam talle kana ai tamna changnak libasibo nang aibu hatkano aibu kallo nungsi thoigi thawai duna nang siba tanro talabadi hatloi hatpiroi
ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅꯗꯤ ꯐꯨꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯠꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤꯌꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯨꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯟ ꯂꯧ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯅ ꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯍꯧꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡꯅ ꯆꯪꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯃꯪꯂꯦꯝꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨ ꯄꯣꯂꯥꯡꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯎꯟꯁꯥꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅ ꯇꯣꯈꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯕꯁꯨ ꯀꯤꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯖꯕ ꯊꯥꯖꯅꯖꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯉꯥꯜꯕꯨ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯨꯡꯁꯤꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯩꯃꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ